Seogadh chud go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain in léireacht tíomá faoin mac atá fós roimh úsáid na Gaeilge sna cuairteanna i dúscéit éireann. Chuirríaltas na Breataine deire níos luí mbliana le dlí tuichead bliain a chur cosca úsáid na teangas na cuairteanna ó thua, ach deir conú na Gaeilge go bhfuil gníomh fós le déanamh ag an air dlíos cuirt Naomi Long chun gur féidir an teanga úsáid. Níor lech brethebh a gunda aontarma an teachtain seo le héalamh go néisfí le cás an Gaeilge mar go léir gur a béarla ag an té arinnean tíreatas agus an brethebh den túram gur cuairmú airgad poiblí a bheith an a teangra a fháil. Thug an rainn cumarsáide le fis de Tuairisc go gurfar san áramh éilimh ó chaill RT go gafaí duine le seanolalas ar chuirsaí Gaeilge ar mhaird an chraoltóir náisiúnta nar cheafar bertháil nua sna míana amach rón. Dúirt chaill RT Terence O'Rourke an nura nach raibh aon duine ar an mard ratha le seanolalas maidir le cuirsaí Gaeilge agus gur bhá leis go gurfaí sin ina cheart. Dhéimhna an raon go raibh an chaill a deagháil leis an aire maidir le bearna ar scileanna an mhaird agus go gurfaí na heasnamh sin san áramh agus na cóiltaí nua á gceappa. San agran is déanaad a paiste cainte le Helen hé, labhraíonn Helen leis an eistóir amráteach as Conamara bríd ní neachtain. Meas na nábhar ar chuirtar faoi chabadil sa ggóra, tá fódúchas fríd i Rosmuc, síl an eistóra, Broadway agus Archlan na Manisteach agus an obair atá dinta aice le leithéidí Brian Friel agus Martin McDonagh. Tá paiste cainte le Helen hé agus na podchraoltaí a lug ó Tuairisc go bhéal ar fáil ar Spotify, Apple Podcasts agus ar thaobh Tuairisc féin. I gcuirsaí idirnáisiúnta, bhí cuirsís ag Alex Hyman's dún ar an gasa is déanaigh sa gaiidemh idir an Bhrasaíl agus na Stát Aontaithe agus an tír uachtarán Jair Bolsonaro cara le Donald Trump curtha faoi bhraid san na spáile. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.